Hello viewers, once again apna khan sob ke moi laga channel ke welcome kura janai di ase. Aji tu hoile khobor loi kena aha nohoi, hoile bi ekta moi laga family te ekdam terrible incident ekta hoise, hoile bi at the end the result hoile ekdam amazing incident ekta happen hua apna khan ke share kuri dibole. Aro last te ekta awareness kotha koi kena chari bole etu video loi kena ahi ase. It was on the night of Friday, posung rati te. Ajikali World Cup sob manu sai ase. To bhat kha piche te moi la family khan hoile World Cup sabole, kunuba tu hoile ketia ahibo na koina rukhi thakise, kunuba tu hoile niju cup sap tholai kena koina moikhan enaka family te alag alag room te moikhan enaka rest kuri thakise de. Moi bi room te buhi kena World Cup naha kire koina bisna te lay down kuri kena mobile sai thakise. To achanak kamra room te moi laga 5 years old daughter tu hoile ekdam bia para kandi kena hunise. Tai thaka bi najane kena ekdam awaz jor para kandise tai. To moi tu ki hoise na koina moi polai kena jaise de. To tai tu nurukhi. Ki hoise koile bi tai tu nokoi. Tai tu ekdam bhoi lagi na tai tu kandi ase. To last te ki hoise koise, loha ekta khai dise koise tai. Loha ekta swallow kuri dise. Enakoi tai kandise. To kinaka cheez swallow kurise, ki ase koina hudisile, tai tu hoile kotha bi kobole eman napara time ase etia, 5 years old ase. To tai tu thama tham kandi kena enaka thakise de. To check kura time te maiki khan laga etu watch laga lock tu hoile tai swallow kuri dise najane kena. Etu ase. Viewers khan ke etu apna khan ke dekhai di ase. Etu ekta smooth object bi nohoi de. Etu ekdam rough and tough ase. Yate dikhi ase na, hook khan bi ase. To tai etu khai dia la ase de. To moi tu ekdam bhoi, kola te phasi kena thakise koile kina hobo na koina tai ke kola bekhai na nabekhai bi hudise. To last te tai kola khan tu nabekhai. Ena koa para rati hoi jaise, to doctor osor te jaise koile etia X-ray khan lobole bi naparibo, to kali morning he jabo neki koina thakise de. Hoile bi moi rati te bhal para ghuma nai. Tai ke sai kena bishi morom lagise bacha ke. Kile koile loha khai di kena thaka bacha rakhi kena aram para moi bi kina ghumabo paribo. To moi ekla nohoi kena tai laga ma aro tai laga grandparents khan bi moikhan ghumabole para nai. To etu incident happen hua piche te Friday rati te moikhan ekta prayer meeting hodai loi thaki. To prayer meeting te bi bhal para Ishwar ke etu laga problems opor te ekta answer, ekta miracle dekhai dibole moikhan pray kuri kena ghuma thakise. To etia koa nisna rati te moi bi, tai laga ma bi aro grandparents, tai laga grandparents khan bi bhal para ghuma nai. Ekdam mon dukh thakise. Ki hobo na koi kena. To etia koa nisna Friday rati tu hoile rati hoi jaise, X-ray khan bi lobo naparibo. To Saturday te jabo koina moikhan jua kali tu hoile tai laga ama ke bi chuli bhat sat pakabi koina moikhan olop chuli jabo hospital te koina enaka discuss kuri thakise. To uthi kena tai la ama bi bhat sat chuli ready kurise aro bacha duita bi ready kuri kena moikhan ena hospital te move out kuribole thakise. Etu laga age te uthi kena moi la bacha tu hoile toilet jabo koise. Etu para moi main toilet te nohoi kena bahar te bohibole dise. Kile koile check kuribo olai na tai laga stool te. To first te ja time te moi bhal para check kurise. Hoile bi tate eku loha khan dikha nai. To etu piche te moi Google kuri saise. Jodi enaka swallow kurise koile to kinaka hobo, kinaka kuribo koi kena moi Google kurise de. To tate advice kura tu hoile bacha khan ke bhat sat nakhilabo lage, kile koile X-ray te bhal para dikhibo nimite, nohole endoscopy cholaise koile to bhal para dikhibo nimite bacha khan ke bhat sat nakhilabi koi kena enaka ekta Google te dikhise. Etu para etu morning te maiki ke bi bhat sat nakhilabi tai ke koi kena moi rakha thakise. To moikhan to jabo koi kena niju niju kam te busy hua time te moi la bacha tu hoile tai bi bhuk lagi jaise pare. To tai laga bhai nimite norom bhat pakai tu na, etu dikchi tu hoile tai sob khai khotom kuri dise. Etu piche te banana bi duita tinta tai khai dise. Moi laga knowledge nathaki kena. To moi bi mon dukh kuri na thaka time te tai para aro dui bar wala toilet te jabo koina hunise de. To tai la ma para main toilet te nohoi kena bahar te bohibi. Age te kote bohise tate bohibi de koina tai jun enaka kotha koa hunise. To tai toilet khotom hoa piche te moi jai kena aro bi pani pra bhal pra flush kuri kena check kurise. Check kura time te ekta shining object dikhise de. To moi jai kena saise, sai kena bhal pra dholaise, etia moi pra dikhai dia to. Dhola piche te tai ke matise. Etu wala nohoi nohoi, apna tui pra khai dia to, koi kena tai ke dikhaise. Tai pra hoi, etu khai dia laga ase koi kena. Viewers, bhabona kuri sabi, kiman mon dukh hobo parents khan na, etu laga situation hisab te. Moi bi ekdam mon dukh, moi ekla nohoi, maiki bi, tai laga grandparents duijon bi bishi mon dukh. Hospital te jaile kinaka result pabo na, nohole hospital te thaka doctors khan pa paribo nai na, nohole dusra jaga te phatai kena, nohole operation kuri kena he olabole laga cheez ase na koi kena bishi mon dukh te thakise. Hoile bi within some minutes, within a few second, Ishwar pra kam kurise de. Etu morning tu hoile mohan tu ekdam busy, hospital te jabole enaka plan kura thakile hoile, achanak etu olai ja nimite mohan laga taratari tu pura aram hoi jaise. To mohan etu din te maiki bacha khan tu hoile shopping, aji Father's Day nimite shopping jabole thakise de. To tahan first day hospital te visit kura piche te bazar te jabo koina tahan plan kura thakise. To maiki pra bi etia tu taratari nokuribi. Mohan laga dangor problem tu hoile Ishwar pra solve kuri dise. Within just few minutes, tai pra solve kuri dise. Etu pra mohan aram pra town te jabo koi kena tahan joa kali Father's Day nimite enaka jai kena aha la ase de. Etu pra viewers, age tu koa nisna etu ekta smooth object ase koile to moi bi eman tu bhoi nakhabo thakise. Hoile bi yate apna khan bi dikhi ase, hook bi ase de, sabi. Duita side te hook bi ase. Aro etu eman smooth object nohoi. To pet nari ke rukhi jaise, nohole tai laga kola, nohole etu oesophagus koina, etu khan ke jokhom kuri dile kinaka hobo thaka. Aro etu kola ke naphasa bi ekta asurit ase. Etu sabi, dangor ase etu object to. To sita kola pra jai na pet nari phale pongchi ja pra, enaka joa kali morning te mohan laga problem tu hoile, dangor problem tu hoile, enaka Ishwar pra solve kuri dise. Ishwar pra tu hoile mohan hodai miracle mangibo, kiman mangi iman kuribole laga nohoi de, Ishwar pra na. Ketia mohan need kuribo, ketia mohan disbelief thakibo, ketia mohan hosa bi dukh te thakibo, etu time te Ishwar pra miracle tu hoile najane kena, mohan pra najane kena enaka dekhai de. Etu pra Ishwar ke bishi thanks dise moi. Etu loha dikha sat sat moi Ishwar ke thank you, Ishwar, koi kena moi laga mon te aro moi laga mukh te bi olai kena joa kali moi laga family te ekdam dangor problem tu hoile Ishwar pra solve kuri dise de koi kena viewers, aji apna khan ke moi laga experience, ekdam dangor experience. First tu age te koa nisna ekdam terrible thakise, ekdam mon dukh te thakise, hoile bi Ishwar pra miracle dekhai dia piche te it was really amazing de. Ekdam bhal, ekdam shanti, peace ani dia ekta thakise. Etu pra mohan sob bi niju niju jaga te Ishwar pra miracle kam kura ke biswas thakibole apna khan ke janai di ase. Aro ekta awareness tu hoile, ajikali bacha khan tu hoile etia koa nisna ma baba pra koile bi kotha namane. Moi la bacha duita ke bi etu nisna object tu hoile mukh te andas narakhibi koi thaki. Hoile bi tai jun namane. Tu achanak enaka incident happen hoise. Etu nisna viewers khan niju niju laga bacha khan ke bi etu nisna incident unfold nohobo nimite apna khan bi advice aro kotha koi kena thakibole request kora janai di ase. Moi pra hunise ki kunuba parents khan bacha khan pra coils nohoile etu nisna loha piece tu khai di kena alag alag jaga te, ekdam dur dur jaga te operation pra ola khan bi enaka hunise. Etu pra moi bishi bhoi te thakise, hoile bi Ishwar pra moi laga ghor te aro moi laga bacha nimite ekdam dangor miracle kam kuri dia nimite aji laga video pra apna khan ke khushi pai kena aro ekta awareness nisna share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video and see you all my next video.